Vahepolo, ke ui atu ai e ʻofa misinale Siasi Mingui East, feʻunga mo e paʻanga ʻe 11,585. Kau, ko e pepa 15, pea 11,600. ʻAi mai ke kakato ʻo ʻai ke fuʻu ʻalu pehē. Mālō. Hoko atu e vali ki he Siasi ʻo LSV pē Niua, ko hoʻomou faingamālie eni. Lava mai ki muʻa. Naʻa tau pē ke fakamāʻopoʻopo atu e ngaahi misinale ko ia muʻa, ʻi ui atu pē, kai faingamālie. Pasipasi mai ki he Siasi ʻo Ko kole pē ke u fakatapu ki he ʻAfio fai he Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu ki he Sea Puleʻanga, pea foki ki hotau taulaʻeiki. Kae hūfanga atu he tala fakatapu hoku ʻaupito. Kae ʻatā moʻoku mo e kiʻi fānau ko eni ke fakakakato atu ʻa e misinale ko ia kiʻi fānau ko Ngaahi Talavou, ʻi he Siasi LSV pē Niua. Pea ʻoku ou tui ko e founga ko ē te mau fakahoko, heʻikai ke tatau ia mo e founga ko eni kuo fakahoko atu ʻi muʻa. Koeʻuhi ne mau ʻosi tala pē e fatongia ko eni he kamataʻanga ʻo e taʻu. Pea ʻikai ke ngata ai, tala pea mo e efiafi ʻaneafi, ʻe lī ai homau ʻinasi. ʻOsi ʻomi homau tala mei he faifekau. Pea tala leva e vahevahe pea ke fai ʻemau lī. Pea mau fakataha ko ē ʻaneefiafi, mālō pē maʻu e vaeua. Ko e meʻa ko ē naʻe haʻu kiate au, ko e meʻa ko ē naʻe hoko, ko e hā pē meʻa ko ē ʻe maʻu. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke finangalo pehē ʻEiki. Ko ia naʻa ku talaange leva ki he kāinga, ʻapongipongi kakato hotau ʻinasi. ʻIkai finangalo ʻEiki ke ʻai fakakonga. Ka meʻa ʻoku tala ʻEiki, ko e meʻa ke fai ke lava. Koeʻuhi, fiefia kitautolu, fiefia mo e. ʻIkai ke ngata ai, naʻa ku talaange leva meʻa ko ē. Koeʻuhi, ʻasi mai pē ko e houngaʻia ia he meʻa ko ē ʻoku tonu ke fai. Ka ko ia ai naʻe toki tala pē ʻaneuʻa, fatongia ko eni kia nautolu. Kuo pau ke haʻu taha kotoa pē ʻatu hoʻo sēniti, pea ke haʻu ʻo fai hoʻo lau hoʻo ʻisi lauloto, fai hoʻo fakamālō ki he ʻEiki, ka houngaʻi hoʻo kau he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi, mou meʻa mai pē ko e tuʻunga finemātuʻa ko eni, mo e mātuʻa ko eni, tokolahi nautolu ʻikai ke ʻilo pe te nau toe ʻi heni he taʻu foʻou. Kuo nau tele kinautolu he taʻu motuʻa ko ia ʻo e sea. Ka ko ia ai, mahuʻinga pē ke nau tuʻu. Mo ʻene tala ko e folofola ʻi he 2 Kolinitō 5:10, kuo pau ke tau eʻa kotoa pē he ʻao ʻo e ʻEiki. Ka ko ia ai, ʻoku ou fakaʻamu pē kia nautolu ke nau haʻu fakafāmili, ʻo fakahoko ʻenau ʻisi lauloto, fai fakamālō, pea foaki ʻenau meʻaʻofa, pea toki fakakakato pē ʻenau hiva fakaʻosi. Mālō, kamata pē mei he taki. Ko e mou meʻa mai ki ai ko e taki ʻe ʻUnake. Ko e taki ʻeni ko Tonga Talavou, Panepasa Tupou, tokoni taki ē, Taiana Telefoni, ko e sekelitali ē, Seini Panisi, ka ko e tangata ivi lahi taha ē, ko Tonga Talavou, tangata ko ʻElevini. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia ke fakasiʻisiʻi ʻa e kau tama ko eni he ko nautolu ʻoku nau tataki ko Tonga Talavou. ʻOku ʻaonga pē ke ʻoange hanau faingamālie, fakahoko ai ʻenau meʻaʻofa. Mālō. Mālō. ʻEsi lauloto ʻoku ou loto mai ke foaki ʻaki ʻeku misinale ʻaho ni. Hā ia ʻi he Saame 27 veesi 4. ʻOku ou kole meia Sihova ʻa e meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke nofo he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto. Fai pē ha kiʻi fakamatala nounou pē ki he ʻuhinga ʻo e kiʻi veesi ʻaho ni. Ko e veesi folofola, ko e vēkeveke foaki. Ko e tala pē ʻa e tala mai homau ʻinasi ʻi he taʻu ko eni, mo ʻeku tō fakamamafa feinga ke fakasio ʻaki e moʻui, ke fai ʻaki e moʻui ko eni. Pea ʻosi mai taʻu ni ʻa e kamataʻanga taʻu, mo e tangutu pē taʻanga, mahalo ʻalu pē ngāue ia, takai hake he kae tangutu pē taʻanga ia, kae pē ke afe mo ngāue ia. Pea ko au mai ʻosi mau misinale mau kulupu, haʻu eni te u mau misinale ʻa e youth. Haʻu mai eni ki he māhina ni, teʻeki pē ke maʻu ha meʻa ke ʻinasi. He naʻe ʻikai pē ke siva ʻeku ʻamanaki, he naʻe ʻosi taʻu pē ke siva ʻeku fakaʻamu mo e tāketi naʻa ku fiemaʻu ke pukepuke ʻeku nima ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e veesi naʻa ne ʻai ʻeku loto. Ko e veesi pē naʻa ku faʻa fanongo ʻeku faʻē ʻi he teu tuku moʻui. Pea ko e veesi loloto pē naʻa ne faʻa huhuʻi kiate kimautolu ʻi ʻapi. Ko e vēkeveke foaki. Kole pē ke lau atu ia. Luke vahe 12 veesi 15 pehē: Pea ne lea kiate kinautolu ʻo pehē, Mou ʻā leʻohi kimoutolu telia e ngaahi manumanu, he neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻe taha, he ʻikai hoko ʻo tautau ʻene moʻui heʻene ngāue hoʻata. Ko e veesi hono ua, ko e Palōvepi vahe 3 veesi 9 mo e 10, pehē mai, Fai ha fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ʻaki hoʻo koloa, mo e meʻa mei he polopolo ʻo ho fua kotoa pē, ko ia ai ʻe fonu ngaahi feleoko ʻi he mahu, ʻa e puna ʻa e uaine foʻou ʻi hono tatauʻanga. Neongo pe ʻoku anga fēfē kiʻi lelei ʻaho ni, ka ʻoku ui pē mo falala, ko hoku ʻosiʻosingamālie pē, ka ko e fakaʻamu pē ʻoku fiefia ʻEiki ia. Ko ia pē maʻu kiʻi tuku moʻui ʻi he ʻaho ni. Mālō. Pasi mai, pasi mai. Fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻeku aʻusia ʻa e fuofua misinale ʻa e Potungāue Talavou ʻi he taʻu ko eni. Ko e fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ko e misinale, ko e sēniti ko eni, ʻoku pukepuke hoku nima mei he tatau mo e taimi. Mo e ke lahi sēniti ne maʻu. Ko e fakamālō pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻoku ne fai maʻa kimautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e veesi loloto ʻoku ou loto ke u lau atu kiate kimoutolu koeʻuhi ko e feinga misinale naʻa ku fai ʻi he taʻu ko eni. Hā ʻi Sione vahe 3 veesi 32. Kuo pau ke fakaʻau ia ki loto, pau fakaʻau ki mui. Ko e veesi loloto ko eni naʻa ku fononga mai mo ia ʻi he feinga misinale ko eni naʻa ku fai he taʻu ni. Kae ʻumaʻā e fononga he taʻu ni. Ka ko atu ia kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu kae ʻatā Fiefia maʻu ai pē, loto taʻetuku. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻia Kalaisi Sīsū. Faingamālie ko eni te nau fakahoko atu pē ʻenau hiva. Pea ko e ʻoku ʻi ai ha ʻofa, faingamālie eni ke fakatokanga ki he tuʻunga finemātuʻa mo e tuʻunga mātuʻa ko eni, ʻenau plētisinaʻi. Mālō. Siasi ʻo Pukekohe, ʻoku tānaki ia pea mo e tuʻu moʻui fakamanatu ʻo Samiuela, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5,725. Pasipasi mai ki ai. 5,725. Toe pē paʻanga ʻe 75 pea 58. ʻAi mai pē ke aʻu e pehē mo e, ʻai mai ke 75. Siasi ʻa ʻOtala, ʻofa e misinale Siasi ʻa ʻOtala, feʻunga mo e paʻanga ʻe 7,520. 7,520. ʻAu faifekau ko eni mei Hostea, tepa 80 pea 76. Ko e tama Hostea mo e ʻai ke tau ke ngali ke ʻai ke sele. Ko e Siasi ʻo Manulēua, feʻunga mo e paʻanga ʻe 4,305. ʻO pasi mai ki ai. Ko e Siasi ʻo Mengui Senitā, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,125. ʻO pasi mai ki ai. ʻO pasi mai ki he Siasi ʻo Tauhu, Papatoetoe. He ko ia ko e misinale ko ia ko nau ʻi he taʻu ni, ko nau ʻosi ʻi ai pē ʻenau tukupā. ʻA e 14 Sānuali naʻe fakahoko ai ʻa e ʻinasi ko eni ko e paʻanga ʻe 2,000, ʻa e foʻi ʻulu ʻe toko taha. Ko e ngaahi talavou. Māhina eni ʻe 10, mei ai ki he ʻaho ni. Ko e meʻa fakaʻuli ai kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ʻinasi ko e pē ko e siasi ko eni. ʻAi pē ke kehekehe pē ʻa e fai moʻoni, ʻa e fai kākā. Ko e Siasi ʻo Tauhu Papatoetoe, mo tolu eni, mo taimi eni. Ko ia. Pea mai tuan, mo tuan.